dyskusyjne. Zapraszam naszych panelistów do tego zacnego stołu prezydialnego. A więc pan Mirosław Ptasiński, przedstawiciel jednej z największych organizacji pracodawcy RP, równocześnie wiceprezes zarządu Zakładach Azotowych Kędzierzyn S.A. Witam serdecznie. Pan Michał Stępniewski, członek zarządu Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. Pan Łukasz Dziekoński do nas, wiem, że dojeżdża. Myślę, że jak się pojawi, to opowie o perspektywie Banku PKO BP. Pan Łukasz Suter, pełnomocnik zarządu do spraw rozwoju spółki Rafał S.A. Pan Radosław Łodzianka, dyrektor finansowy spółki SANE i pan Grzegorz Zawada, wiceprezes Giełdy Papierów Wartościowych. Drodzy Państwo, tak powiem, żeby Panowie mieli świadomość, że tutaj tak naprawdę w dużej mierze gwiazdami tego panelu będzie dwóch panów, którzy reprezentują spółki giełdowe. Myślę, że inni paneliści, ale równocześnie pan przedstawiciel pracodawców, który też jest związany z spółką giełdową, więc będzie panów trzech, którzy będą gwiazdami tego panelu. I właśnie od panów zacznę. Pozwoli pan, panie Radosławie, od pana. Bo to, co z mojej perspektywy, myślę, że z perspektywy państwa jest najbardziej istotne, to są praktyczne przykłady tego, po co ten rynek kapitałowy, giełda papierów wartościowych potrzebny jest dla firm. Jest w tym naszym raporcie wypowiedź prezesa zarządu założyciela firmy SARE. Trochę w tej wypowiedzi jest sedno tematu, ale chciałbym, żeby pan opowiedział swoją historię i historię firmy, historię pana kontaktu z rynkiem kapitałowym, bo wiem, że to już jest przygoda kilkunastoletnia. No? Tak, zgadza się. Jeżeli chodzi o rynek kapitałowy, to jest to kolejna przygoda. Zaczynałem w bardzo dobrym roku dla wszystkich, czyli w roku 2007. Wchodziliśmy wtedy na giełdę z dosyć dużą spółką przemysłową z Łodzi. Był to udany debiut. W zasadzie w tamtym czasie nie mieliśmy żadnych obaw i widzieliśmy same korzyści. I tak też się stało. Spółka się bardzo szybko rozwijała. W zasadzie w 2 lata urosła kilkukrotnie, także to był dobry ruch. W tej chwili jestem dyrektorem finansowym w SARE i prowadzę proces obecnie przejścia z New-Connect na duży rynek. Natomiast spółka sama, jako malutka spółeczka wówczas, w 2011 debiutowała na New-Connectie. Zarząd opracował pewną strategię rozwoju, potrzebował środków finansowych na właśnie opracowanie nowych produktów, nowych linii biznesowych. Udało się przeprowadzić debiut, pozyskać te środki. Te nowe linie biznesowe spowodowały bardzo dynamiczny wzrost naszej spółki, także urośliśmy kilkukrotnie, a wartość firmy wzrosła w tej chwili ponad 6-krotnie. I sam debiut spowodował też parę innych fajnych rzeczy w naszej spółce. Mianowicie to, że łatwiej nam się rozmawia z naszymi klientami. Prowadzimy specyficzny biznes oparty na dużej dozie zaufania. Obsługujemy większość banków w Polsce i innych instytucji finansowych, w tym Visa Europe. Właśnie pan opowie o też specyfice biznesowej pana firmy. Zajmujemy się jako spółka SARE, bo grupa kapitałowa zajmuje się szerzej pojętym marketingiem internetowym i ogólnie marketingiem. Natomiast spółka SARE zajmuje się tym wycinkiem tej branży związanej z e-mailami. I robimy to bardzo efektywnie. Pomagamy naszym klientom dotrzeć spersonalizowanym mailem do ich klientów w taki sposób, że otrzymują również informację zwrotną na temat tego, co klient dalej robił, czy dokonał transakcji, czy nie dokonał. Natomiast to oznacza, że pracujemy na bazach osobowych naszych klientów. Musimy spełniać szereg
rygorystycznych norm bezpieczeństwa. Także bycie spółką transparentną, spółką notowaną na New Connect, a wkrótce na dużym parkiecie ułatwia nam kontakt z naszymi klientami. Zdecydowanie pomaga w biznesie. Działacie też w ponad 30 krajach. Czy myśli Pan, że certyfikat firmy giełdowej w jakikolwiek sposób Pan pomógł w ekspansji międzynarodowej? Na pewno pomogło nam to, że pójście na giełdę i dalej funkcjonowanie na rynku kapitałowym porządkuje biznes, tworzy pewne procedury w firmie, układa organizacyjnie ją w taki sposób, że nawet w kontaktach z zagranicznymi klientami odbywa się to w sposób bardzo sprawny, profesjonalny, w taki sposób, że potrafimy ich ująć. Mieliśmy okazję być kilka miesięcy temu, miesiąc temu w Białymstoku w ramach cyklu Kapitał dla Rozwoju. Tam pani prezes giełdowej firmy, która sprzedaje instalacje gazowe do samochodów, opowiadała taką historię, że uczestniczyła w przetargu na sprzęt właśnie instalacyjny do nowojorskiej policji i fakt, że jest firmą giełdową, istotnie jej pomógł w przetargu, bo później rozmawiała z urzędnikiem i oni sprawdzili stronę internetową, dowiedzieli się, że jest taka firma, że jest notowana, że ma certyfikat firmy giełdowej. To jest jakby zupełnie obok. Dochodzą takie korzyści, których do tej pory pewnie nie było. Ale jak Pan jeszcze opowiedzieć trochę, też z perspektywy Pana firmy, jak ten wzrost przebiegał, jak szybko żeście się rozwijali, ile macie w tej chwili przychodu, jaka jest skala biznesu, jeśli może przy okazji odrobinę zdradził Pan, jak Pan widzi ten biznes w najbliższym czasie i z jaką inwestycyjną historią idziecie na rynek główny, bo też wchodzicie trochę na inny poziom tych inwestorów, tam gdzie jest teoretycznie więcej pieniędzy do pozyskania i wtedy też szansa na większe projekty, prawda? To prawda. Spółka SARE ma 10 lat, w tym roku obchodziła 10-lecie, więc w perspektywie tak tradycyjnego biznesu jest to całkiem młoda firma. W perspektywie firm technologicznych już okrzepła. Nasz rozwój przebiegał dosyć szybko i nabrał praktycznie rozpędu właśnie od 2011 roku. Nastąpiły kilkudziesięcioprocentowe wzrosty, właśnie rozwój tych nowych linii biznesowych wsparł. W tej chwili, w zeszłym roku osiągnęliśmy 25 milionów przychodu. Za ten rok, za półrocze doszliśmy praktycznie do 20 i wkrótce podamy raport za trzeci kwartał, więc nie mogę mówić, jak to teraz wygląda. Natomiast uważamy, że to, co wcześniej Pan powiedział, że kontrahenci traktują nas z inną dozą zaufania, bardzo nam pomaga w tym biznesie, bo spółka giełdowa to jest spółka, która w zasadzie, kiedy z nią współpracujemy, to wiemy, że ma różne nawet sposoby finansowania, ma szerszą gamę, oprócz kredytów, wiadomo, na rozwój zawsze może zrobić kolejną emisję, zawsze może łatwiej pójść po obligacje, bo jest firmą znaną, notowaną. Także to wszystko właśnie powoduje, że jest inaczej i na pewno bez tego firma nadal byłaby jakąś tak 3-4 razy mniejszą. Pytanie do Pana Łukasza Suchnera. Pracuje Pan od kilku miesięcy w firmie Faku, która ma bardzo długą historię jako firma giełdowa, ale to już w 1994 roku pojawili się na rynku, ale też przez wiele lat był Pan zaangażowany w sektor bankowy. I pierwsze pytanie będzie właśnie dotyczyło Pana historii jako bankowca. Jak Pan powie, czy z firmą giełdową z perspektywy banków negocjuje się gorzej? W sensie, że ona ma do dyspozycji różnego rodzaju instrumenty finansowe i może być
chce mieć ten kredyt taniej, jeśli Pan nie da tego kredytu taniej, to spróbuje pójść po pieniądze do inwestorów w postaci obligacji albo akcji. Oczywiście upraszczam pewne procesy, to nie jest tak prosto, ale jak to wygląda z perspektywy Pana doświadczenia? Czy to są jednak trochę inne argumenty w dyskusjach z instytucjami finansowymi typu banki? Dzień dobry Państwu. Ja pozwolę sobie na początku nawiązać do wypowiedzi tutaj Pana siedzącego obok o publikowaniu i udostępnianiu danych, bo jako spółka giełdowa my publikujemy dane, dostarczamy je do giełdy, są one gdzieś na stronie internetowej, no i jakby w tej świadomości żyjemy. Natomiast ja ostatnio miałem okazję analizować bazę danych jednej z największych agencji ratingowych. No i z ciekawości zajrzałem na Rafaco. Co w tej agencji jest o Rafaco, z którą my nie współpracujemy, my nie dostarczamy żadnych informacji. Otóż okazuje się, że wiele instytucji zaufania publicznego, takich jak agencje ratingowe, jak ubezpieczalnie, jak wszelkiego rodzaju podmioty współpracujące z należnościami, skupujące należności. Państwo kontrahenci bardzo często, którzy pytają i sprawdzają tych konkurentów, korzystają z tego typu baz. I tam naprawdę było bardzo dużo informacji zasysanych jakby bezpośrednio z giełdy, czy zasysanych z innych źródeł, ale bez jakby naszego udziału. Także to jest dotarcie do naprawdę wielu krajów i wielu kontrahentów. Natomiast jeżeli ja reprezentuję firmę Rafaco, która rzeczywiście na rynku kapitałowym jest już ponad 21 lat, jest znana głównie z produkcji kotłów. Tutaj jesteśmy liderem europejskim. Ponad 80% kotłów zainstalowanych w Polsce to są nasze produkty, ale oczywiście nie tylko to robimy, bo w tej chwili firma bardzo się rozwinęła i dostarczamy kompletne energetyczne, dla energetyki, dla przemysłu, dla elektrociepłowni. Zajmujemy się też ochroną środowiska, to już jest połowa często naszego przychodu. To są różnego rodzaju instalacje od azotowania, od siarczania, odpylania. Także Rafaco jest rzeczywiście firmą, która przez ten czas bycia spółką giełdową bardzo się rozwinęła. My weszliśmy na giełdę w 1994 roku. To była taka w sumie droga prywatyzacyjna, bo byliśmy spółką pracowniczą, część akcji była przeznaczona na giełdę. W roku 1997, gdzie Racibórz przeżył powódź, to Państwo też dobrze pamiętają, ale jakby to też było bardzo poszkodowane, wtedy 60% powierzchni Raciborza była zalana, w tym również nasz zakład. Myśmy wtedy zaprosili Elektrykę jako inwestora branżowego, który znacząco nam pomógł, czyli zrobiliśmy emisję pod inwestora branżowego, która zakończyła się sukcesem. Natomiast w tym roku robiliśmy kolejną emisję. Pozyskaliśmy z rynku 93 miliony złotych. Emisja zakończyła się sukcesem. Trwała rok temu. Podjęliśmy decyzję o podwyższeniu kapitału, natomiast tak naprawdę do pracy zabraliśmy się w maju tego roku, no i udało się ją zamknąć już teraz. Wracając do Pana pytania i o tych doświadczeniach bankowych. No, proszę Państwa, banki zupełnie inaczej patrzą na firmy niż robi to inwestor giełdowy. Bank chce w pierwszej kolejności zobaczyć źródło spłaty kredytu. Jeżeli będzie widział to źródło spłaty kredytu, no to później odpowiednio strukturyzuje transakcje i go udziela. Natomiast giełda bardzo często, tak jak jest to w przypadku spółek internetowych, w przypadku jakichś startupów, bardzo często kupuje pewien pomysł, tak? I zasila tą spółkę. Jest to kapitał bezdrożny. To jest jego główna zaleta. Jest to kapitał, który akceptuje większe ryzyko. W przypadku banków bardzo często, jeżeli finansujemy inwestycje, konkretne projekty, to nawet chcemy mieć kontrolę nad poszczególnymi płatnościami. Czyli chcemy rzeczywiście zarządzać tym, no może nie zarządzać, ale bardzo dokładnie kontrolować tą inwestycję. Giełda daje swobodę, tak? Giełda daje swobodę i elastyczność. Także to są
takie uzupełniające się źródła finansowania. To jest giełda, to jest kredyt, który też oczywiście każdy z Państwa pewnie ma i warto go mieć. Warto też, pewnie tutaj koledzy będą mogli korzystać z obligacji, które są również innym instrumentem, zazwyczaj niezabezpieczonym, albo jeśli zabezpieczonym, to troszkę mniej. Także z mojej perspektywy giełda jest po prostu bardziej elastyczna. Bardzo dziękuję. Pytanie do Pana Michała Stępińskiego o taką pewną refleksję związaną z Pana osobistą historią kontaktu z rynkiem kapitałowym. Miał Pan okazję zaczynać karierę w Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. Teraz jest Pan związany z kolejną instytucją rynku kapitałowego, Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. I w tle pytanie o regulację. Panuje stereotypowo przeświadczenie, że jest bardzo trudno, że jest dużo formalności, że to czasem nie warto, że niełatwo dostać się na tą giełdę, że musi być i prospekt emisyjny i w ogóle tych tonę dokumentów trzeba przygotować. Czy po pierwsze tak jest, czy ta tona to jest rzeczywiście tona, po drugie, czy mimo wszystko warto to zrobić, jak to wygląda z perspektywy Pana doświadczenia właśnie tak po tej stronie regulacyjnej i po stronie KDPW, jaka jest rola Krajowego Depozytu w całym tym procesie? Dzień dobry Państwu. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość udziału i pytań na polu i tak jak części z nas to jest nie pierwsza konferencja tego typu, bo jeździmy po całej Polsce i również my jako prawnicy zbieramy pewne doświadczenie, będąc współpanelistami z osobami, które tej giełdy i tego rynku kapitałowego dotknęły. Ja, proszę Państwa, przyszedłem zaraz po studiach do organu, który wówczas nadzorował samodzielnie rynek kapitałowy, to była właśnie ta Komisja Papierów Wartościowych i Giełd. I wtedy to była taka rzecz, która rzucała się w oczy w połowie lat 90., że średnia wieku w tym urzędzie to była mniej więcej 27 lat. Poniżej 30, dlatego że to był urząd młody, który na początku lat 90. został ukształtowany samodzielnie, jakby poprzez to, że został stworzony, w związku z tym nie ma takich naleciałości urzędowych. To jest dosyć istotne, ponieważ wydaje mi się, że to jest zasługa, że dzięki temu ten rynek kapitałowy ukształtował się w Polsce w sposób dość wybitny, patrząc na tle innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej, jak również ukształtował się w taki sposób, że naprawdę jesteśmy w pewnym zakresie liderem w tych obszarach, w których jesteśmy i ta nasza gospodarka, szczególnie tutaj takie firmy jak Rafaco i inne mogły się rozwijać znacznie dynamiczniej niż inni konkurenci zagraniczni przez to, że była ta giełda i był ten dostarczyciel kapitału. Jeżeli chodzi o kwestie dotyczące tych moich doświadczeń, to one mają jakiś trójfazowy jakby, czy też trójprogowy taki element, ponieważ najpierw pracowałem w nadzorze i to, co zawsze mi mówiono, jak szedłem poprzez starszych kolegów i osoby bardziej doświadczone, to jak pracujesz w urzędzie, to pamiętaj, żeby nie zurzędniczeć, tak, żeby nie dawać takiej maniery. Jeżeli dzisiaj patrzymy na urząd, w którym wówczas pracowałem, a który dzisiaj częścią Komisji Nadzoru Finansowego, to mogę powiedzieć, że po tych 25 latach tego urzędu on już trochę zurzędniczał, to znaczy stał się takim typowym urzędem, gdzie faktycznie dla nas, którzy wówczas pracowali, wydaje się, że te młyny mielą wolniej, tak? Że ci ludzie jakby są mniej zaangażowani, ale może to jest pewnego rodzaju pozór polegający na tym, że ten rynek trochę okrzepł. I chciałbym, żebyście Państwo wiedzieli, że coś jest wiarygodne, jeżeli jest dobrze sprawdzone. Coś jest wiarygodne, jeżeli są pewne reguły, które mają zastosowanie. Jeżeli mówimy o tym, że dla emitentów, z punktu widzenia tego przykładu Białegostoku, czy z punktu widzenia Rafaco jako klienta dla banku, czy tutaj kolegi, który mówił na samym początku, firma jest wiarygodna, wystarczy, że jest na giełdzie, czyli ma pewien taki wizytówkę, ma pewien glejt, który mówi, ok, jeżeli jesteś tu, to jesteś w ramach konkretnych przepisów, jesteś w ramach konkretnego reżimu, my znamy ten reżim i wiemy, że on w dużej mierze jest gwarancją pewnego statusu. I to jest bardzo istotne, proszę Państwa, natomiast żeby to osiągnąć, to faktycznie ktoś po stronie nadzorczej musi dbać o to, aby faktycznie te reguły, które są opisane w przepisach prawa, były egzekwowane. Dzisiaj tutaj przed konferencją jeden z dziennikarzy zadał mi pytanie w ramach wywiadu, czy żeby samorząd wyemitował obligacje, to musi być na giełdzie. Samorząd, miasto, czy on jako gmina, czy co. Ja odpowiedziałem, że oczywiście nie, bo mówimy o tym, że nie samorząd jest na giełdzie, ale obligacje, które emituje, są dopuszczone do obrotu, jeżeli oczywiście jest taka wola emitenta.
Ale to pytanie jakby skłania mnie do takiej refleksji, która niejako wydawała mi się, że już mnie nie dotknie, ale stwierdzam jednak, że ta edukacja pomimo tych 25 lat transformacji w dużej mierze ona gdzieś jest taka podprogowa, to znaczy jest pewne tabu, które w momencie, kiedy się przekroczy, to w tym momencie się wydaje, że ten świat jest zupełnie inny. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o rynek kapitałowy, to tabu nadal gdzieś tam funkcjonuje. I chciałbym Państwu powiedzieć, że wiele rzeczy, które się wokół tego kręci, są pewnym mitem. Często rozmawiam z moimi kolegami, mówię tak, zobaczcie, mamy do podjęcia pewne decyzje. Ja te decyzje podejmuję mniej lub bardziej odważnie i mam w sumie dobrze, tak? Powodzi mi się nie najgorzej, mam jakieś wynagrodzenie, mam rodzinę, nie mam kredytu, jest nieźle. A wy jakby kwestionujecie mój model życia i macie sporo kredytów, macie jakby problemy związane ze związaniem końca z końcem. I teraz pewna filozofia życiowa. Jakie wnioski można byłoby z tego wysnuć? No ktoś mówi tak, jesteśmy na giełdzie, jest nam dobrze, tak? I mówią to ludzie, którzy z tego tytułu czerpią konkretne przychody. To, czy im jest dobrze, to wydać po wynikach, a kto inny mówi, no tak, ale ja na giełdę bym nie chciał, bo tam będę miał gorzej. Wydaje mi się, że w Polsce trochę brakuje takiego dążenia do naśladowania przykładów pozytywnych. Człowiek wydaje mi się, że jest jakby lekarzem najlepszym we własnej sprawie i żaden inny nie jest w stanie tak dobrze doradzić, jak on sam sobie. I musimy troszeczkę z tego wychodzić. Cieszę się, że Państwo tutaj jesteście, bo to świadczy o tym, że jesteście otwarci na pewne pomysły. A rynek kapitałowy i te regulacje, o które tutaj pytał prowadzący, stwarzają dużo większe możliwości niż wtedy, kiedy Rafako wchodziło na rynek kapitałowy, ponieważ wówczas jakby był zupełnie bardziej ograniczony model tego rynku kapitałowego. W 1994 roku było spółek, można powiedzieć, 15. W 1994 roku nie było samodzielnego rynku obligacji. W 1994 roku w ogóle nikt nie myślał, bo on powstał dopiero 11 lat później, rynek Pilkonen, czyli rynek umożliwiający jakby funkcjonowanie spółek o charakterze startupu, o niskiej kapitalizacji. W 1994 roku tego wszystkiego nie było. Ktoś zaryzykował w 1994 roku. Było lepiej, gorzej, bo w 1994 było gorzej, jeżeli chodzi o wycenę, ale z drugiej strony w 1993-1994 było za dobrze, tak? No bo to też jest niedobrze, jak jest za dobrze, bo jeżeli coś rośnie przez 2 miesiące, przez 3 codziennie po 5-10%, to później jak rośnie 3, to tak jak z tym wzrostem gospodarczym w Chinach. Wszyscy narzekają, że jest 7, a nie 10, tak? No, wiele by zazdrościło. Ale dzisiaj mamy taką pełną stabilizację. I to nie jest tak, że patrząc nawet z punktu widzenia wczorajszego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, że wiele komentarzy, których się dzisiaj pojawia, mówi w tym kierunku, okej, to teraz będzie kompletna likwidacja OFE, a tym samym jakby rynek kapitałowy się zawieść. Wydaje mi się, że on w dużej mierze nie umrze, dlatego że kolejka przykładowo do tworzenia funduszy inwestycyjnych, do zakładania towarzystw funduszy inwestycyjnych, które będą jakby tworzyły i tworzą fundusze inwestycyjne, jest ogromna. W KNF-ie tych wniosków leży kilkadziesiąt i jest duże zapotrzebowanie, pomimo to, że czeka się bardzo długo. Dlaczego? Dlatego, że jednak chęć znajdowania nowych rozwiązań, chęć po stronie osób, które chcą być aktywne na tym rynku, a właśnie fundusze inwestycyjne moim zdaniem w przyszłości są takim przykładem, który może zmienić i zwiększyć aktywność na samym rynku, ale również kapitalizację tego rynku, są przykładem na to, że są ludzie, którzy wierzą, że są w stanie zebrać pieniądze od inwestorów celem ich zainwestowania na rynku kapitałowym. Bo 70% środków, które zbierają fundusze inwestycyjne, to zbierają na rynku kapitałowym. I tutaj jest luka, którą możecie Państwo się jako osoby poszukujące kapitału wdrożyć. I jeszcze raz podkreślam, może być szeroka paleta. Rafako jako już spółka może być w takim naszym krajowym depozycie, gdzie pracuje zarówno uczestnikiem z punktu widzenia emitent i jest nim, ale może być uczestnikiem jako emitent obligacji. I tu również może być. Jest również członkiem, jakby podmiotem, który może być zarejestrowany jako podmiot rejestrujący transakcje na pochodnych w zakresie kodu lei i repozytorium. To są pewne niuanse, które może nie dla wszystkich są czytelne, ale mówimy o tym. Rynek kapitałowy daje szereg możliwości. Tylko trzeba chcieć. Ostatnią rzeczą z punktu widzenia takiego historycznego, o którym czasami wspominam, powiem tylko a propos tych emisji obligacji przez samorządy i bycia tych samorządów na giełdzie. Proszę Państwa, dzisiaj mamy 2015 rok. Ja pamiętam, że przed wstąpieniem Polski do Unii Europejskiej jednym z problemów, który również dotyczyło tej części Polski, było pozyskiwanie przez samorządy środków na
pozyskiwanie środków unijnych, tych zwanych środków własnych. Powiedzieliśmy o tym, że żeby coś pozyskać z Unii, trzeba mieć ten wkład własny. Widzieliśmy, że te samorządy z punktu widzenia chociażby przychodów, które wówczas wyglądały zupełnie inaczej, nie miały tej perspektywy. I wówczas jednym z takich instrumentów, który był mocno propagowany przez instytucję, którą reprezentuję dzisiaj, przez Giełdę Papierów Wartościowych, przez Ministerstwo Finansów, ówczesny nadzór, było uczenie, elementarne uczenie skarbników, władz poszczególnych samorządów, ale u podnóż, czyli wszystkich gmin tak naprawdę w Polsce zasad emisji obligacji. Proszę Państwa, setki, żeby nie powiedzieć na dzień dzisiejszy tysiące, licząc jakby ilość emisji dokonywanych w sumie przez wszystkie samorządy, niektóre samorządy dokonywały do dnia dzisiejszego kilkadziesiąt emisji poszczególnych serii obligacji. To był pewnego rodzaju motor napędowy do tego, że jesteśmy krajem, który naprawdę ma wyjątkowo dobre wykorzystanie, jeżeli chodzi o fundusze unijne, ponieważ nauczyliśmy się, skorzystaliśmy z konkretnego instrumentu. I dzisiaj te instrumenty znowu leżą. Mamy kolejną perspektywę budżetową, jeżeli chodzi o Unię Europejską i wydaje mi się, że pójdziemy w prostej drodze do banku, do którego Państwa mnie zniechęcam, że powinniśmy mieć świadomość, jakie mamy inne alternatywy, abyśmy nie narzekali, mając wcześniej wybory i mając wybory obecne. Dziękuję bardzo. Pamiętaj, Michał, że gwiazdami są przedstawiciele spółek giełdowych, ale wybaczam, naprawdę historia jest bardzo ciekawa. Za każdym razem inaczej ją opowiadasz i ja jestem cały czas pod wrażeniem tego, co się udało w ciągu tych 25 lat zrobić. Myślę, że warto tam pamiętać, ale historia to jest jedno. Przyszłość. Pan jest przedstawicielem zarówno firmy giełdowej, jak i pracodawców RP. Teraz myślę, że wchodzimy w taki okres, gdzie relacje z urzędnikami, przynajmniej teoretycznie, raczej będą trudniejsze, tak przynajmniej twierdzi część prasy. I też mówi się o tym, że fiskus z perspektywy zacieśniania pewnych elementów podatkowych może na firmach wytwarzać nowe presje i nowe napięcia. Ja bardzo to ogólnie ustawiam, ale myślę, że Wy jako pracodawca RP macie w zanadrzu kilka przykładów, w jaki sposób bycie firmą giełdową pomogło w relacjach z administracją publiczną, albo raczej nie przeszkodziło, to różnie bywa, w relacjach z urzędnikami skarbowymi. Jak to wygląda z jednej strony z perspektywy pracodawców RP, jakby Pan też mógł opowiedzieć o swojej historii jako przedstawiciel firmy giełdowej. Ja myślę, Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do przyszłości, to patrząc na historię i na pozytywny element, ja miałem przyjemność przez ostatnie 5 lat aktywnie uczestniczyć w budowaniu grupy Azoty. A tak naprawdę nie byłoby tej grupy bez giełdy. Patrząc na historię, to debiut zakładów azotowych w Tarnowie w 2008 roku i pozyskanie kapitału było takim pierwszym elementem, który spowodował, że ta grupa powstała. Ja przypomnę, że w 2010 roku dołączył do tego Kędzierzyn, później Police i Pułanów, ale to, że Tarnów został spółką giełdową, dało możliwość do tych kolejnych emisji i jak gdyby do tworzenia grupy, a i jednocześnie wzrostu biznesu, bo na dzień dzisiejszy jako grupa to jesteśmy numer 1 w segmencie nawożony w Polsce i numer 2 w Europie i to myślę jest takim też wyznacznikiem i pozytywnym efektem bycia na giełdzie. Tutaj koledzy już wcześniej wspominali o tych zaletach też bycia spółką giełdową i one są na pewno, bo taka sprawność i operacyjna, i przejrzystość, transparentność i moim zdaniem jako kredytobiorca też jesteśmy bardziej mimo wszystko wiarygodni, ale takie nawet prozaiczne tematy jak reklama, bo bycie na giełdzie to też jest nasza obecność i w mediach, w portalach internetowych, w różnych innych publikacjach. To szczególnie dla mniejszych firm może być bardzo korzystne i znaczące. My też jako pracodawcy RP patrzymy na to, że spółka giełdowa jak gdyby ma większe przełożenie na stronę społeczną, bo tutaj wszelkie spory ze stroną społeczną są
jest duże nasilenie, żeby je łagodzić, bo nawet jeżeli bierzemy pod uwagę takie akcje jak na przykład akcjonariat pracowniczy, gdzie w tym momencie pracownik staje się właścicielem spółki i jego pogląd jak gdyby na działanie jest zupełnie inny, są też dowodem, czy społeczna odpowiedzialność biznesu i raportowanie tego na bieżąco i rozwijanie tej aktywności też daje duży potencjał na przyszłość i też zaczyna być pozytywnie oceniany przez inwestorów, przez akcjonariuszy. Myślę, że jako pracodawcy LP tutaj to, że jesteśmy taką organizacją, która zrzesza firmy, zrzesza biznes, daje nam też pewne możliwości działań w kierunku właśnie pewnych regulacji podatkowych i w takich bezpośrednich kontaktach z fiskusem daje nam to większy potencjał i większe możliwości do tego, żeby rozwiązywać te problemy większe i mniejsze. Dziękuję bardzo. Jeszcze wrócę do pytania Pana. Pytanie do Pana Grzegorza Zawady, wiceprezesa zarządu giełdy, a później do Pana Łukasza Ciepłańskiego z Banku Wykładowego, który do nas dołączył. Bycie na giełdzie to też zmiana wewnątrz organizacji. Pana instytucja zawsze była publiczna, zawsze była transparentna, musiała być, bo przecież giełda łączy te wszystkie elementy wysokiej jakości zarządzania, ale pojawiliście się na giełdzie, jesteście notowani na giełdzie i jesteście pod dużą presją inwestorów, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Jak z perspektywy osoby zarządzającej takiej instytucji wygląda dzień pracy? Czy to zmienia się dużo? Jak to wygląda z perspektywy zasiadania w zarządzie giełdy? Dzień pracy na pewno jest dłuższy, bardziej intensywny, jeśli chodzi o bycie spółką giełdową. Natomiast rzeczywiście występuje tak jakby troszkę w dwojakiej roli. Z jednej strony 20 lat jestem uczestnikiem rynku kapitałowego w różnych funkcjach. Teraz moim głównym zadaniem w zarządzie giełdy jest praca nad rozwijaniem rynku, a z drugiej strony właśnie jestem członkiem zarządu spółki giełdowej. Więc ustawiając się w tej drugiej roli w tym momencie, no na pewno bycie spółką, bycie giełdą na giełdzie dyscyplinuje bardzo mocno myślenie, dyscyplinuje proces podejmowania decyzji. Na pewno za każdą decyzją stoi takie poczucie, że ona będzie mogła mieć odzwierciedlenie w raporcie bieżącym, w raporcie okresowym, w wynikach finansowych i na koniec dnia w poziomie wyceny czy kursu akcji na giełdzie i to zawsze trzeba mieć na względzie podejmując decyzje. Czyli krótko mówiąc, ma się takie bardziej bezpośrednie poczucie pracy dla akcjonariuszy. Ten akcjonariuz na skutek potencjalnie każdej z podejmowanych decyzji, czy z każdego z podejmowanych działań może zarobić lub stracić swoje pieniądze, więc jest takie bardziej, myślę, bezpośrednie przełożenie pomiędzy działaniem a jego efektem przekładającym się na wartość firmy. Na pewno działa się w sposób bardziej transparentny, choć rzeczywiście, tak jak Pan Dyrektor powiedział, giełdzie nigdy nie zbywało na transparentności, zawsze robiliśmy wszystko w sposób bardzo przejrzysty. Dlatego myślę, że ten aspekt dyscyplinujący jest tu tym elementem bardziej kluczowym. Panie Łukaszu, przed Pana pojawieniem się w panelu ustaliliśmy, że bycie spółką giełdową pomaga w negocjacjach z bankami, że łatwiej się negocjuje niższe marże albo niższe prowizje. Oczywiście trochę uogólniamy różnie w życiu bywa, ale Pan uczestniczy w dużych takich wydarzeniach związanych z pozyskiwaniem finansowania też z perspektywy samorządów i firm. Jak to wygląda z Pana doświadczenia zawodowego? Bycie spółką giełdową, ale też tym całym takim instrumentarium rynku kapitałowego i rynku finansowego, rola banku. Czy Wy jesteście swego rodzaju konkurentem dla giełdy papierów wartościowych i dla rynków kapitałowych, no, skoro też dajecie szansę na pozyskiwanie pieniędzy na te środki unijne, czy uzupełniacie się, jak to wygląda w praktyce? Dzień dobry Państwu. Ja myślę, że podstawowym aspektem jest to, że my jako banki, też nigdy się nie czujemy konkurentem giełdy. Pozyskiwanie kapitału na giełdzie i kapitał, który jest pozyskany na giełdzie, jest innym kapitałem niż my jako banki, które dajemy finansowanie dłużne.
też jeżeli chodzi o finansowanie biznesu, czy rozwoju biznesu, czy inwestycji. I czujemy, że tak naprawdę jesteśmy komplementarni, jeżeli chodzi o finansowanie, które jest organizowane i aranżowane przez banki, a finansowanie, które można pozyskać na giełdzie, no to są komplementarne finansowanie. Tak tutaj wyjaśniając taki aspekt konkurencyjny. Jeżeli chodzi o to pytanie, tą pierwszą część związaną, czy akurat koszt finansowania dla instytucji, dla firm, które są na giełdzie jest niższy, to może powiem to tak. Firma, która jest notowana na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, jest na pewno spółką, która musi być transparentna, dlatego też mamy my jako bank wtedy pewność, że te finanse są w lepszym stanie niż może w innych przypadkach. Mamy też jasność do też pewnej intencji tej firmy, jeżeli chodzi o długoterminową strategię i też pomysł do biznesu, który ma ta firma. Przez to też te finansowanie po naszej stronie, jako stronie dłużnej, dla nas się staje bezpieczniejsze, a przez to, że jest bezpieczniejsze, no to oczywiście też to się przekłada na pewien koszt pozyskiwania tego finansowania. To myślę, że musimy o tym pamiętać, że to są aspekty, które są zawsze ważne dla takiej spółki, która jest na giełdzie. To jest transparentność, pewna dostęp do długoterminowej strategii, ale też taki jasność, że ta firma działa na znacznie wyższym poziomie organizacyjnym niż inne. Co mogę powiedzieć? No, patrząc z perspektywy też jakby organizowania i aranżowania dużych finansowań, myślę, że połączenie kapitału, który dla dużych firm, też dla różnych spółek, pozyskanie kapitału z giełdy i potem dodatkowo dołączenie do tego finansowania dłużnego pozwoli też firmom na łatwiejsze przeprowadzenie różnych projektów inwestycyjnych, czy to też wzmocnienie swoich finansów. Dlatego zawsze gorąco namawiam, żeby łączyć właśnie te dwie ścieżki finansowe. I tu jest taki duży element synergii właśnie pomiędzy sektorem finansowym, bankowym, a właśnie giełdą i pozyskiwaniem środków giełdowych. Oczywiście my też jako PKO BP jesteśmy notowani na giełdzie papierów wartościowych już od ponad 10 lat. Jesteśmy jedną z większych spółek, która jest notowana na tej giełdzie i jesteśmy bardzo zadowoleni. Też jak mogę się odnieść do tego aspektu, czy jest trudniej. Myślę, że też jest poniekąd w wielu przypadkach łatwiej, bo jeżeli mamy spotkania z innymi naszymi partnerami na świecie, jako bank PKO BP, mówimy i zawsze zazwyczaj kilka pierwszych pytań, to jest pytanie o kapitalizację na giełdzie i kilka pytań właśnie związanych z giełdą. Jest to taka pewna taka karta wizytowa do różnych większych biznesów, pokazywania siebie, swojej pozycji na rynku. Dlatego gorąco zachęcam. Pan Radosław Podzięto odpowiada za finanse w spółce SAA, więc pewnie często musi Pan tworzyć raporty kwartalne, jeździć na spotkania z inwestorami. Czy to jest rzeczywiście takie trudne i czy wymaga dużych nakładów pracy, czy to łączy się też z dużymi kosztami? Jak patrzy Pan z perspektywy praktyka na te regulacje, które jednak narzucają efektowo? Zaobserwowałem, że rzeczywiście jest jakby takie straszenie trochę w cudzysłowie tym, że wejście na giełdę związane jest z jakimiś kosztami. Natomiast uważam, że biorąc pod uwagę wszystkie plusy, jakie uzyskujemy będąc na giełdzie, to są te koszty pomijalne. One się sprowadzają raptem do może paru etatów, które gdzieś tam są potrzebne w księgowości czy w dziale IR. Natomiast same te regulacje nie są jakieś straszne. Jesteśmy w stanie te raporty generować na czas. One porządkują też pracę firmy, bo wiadomo, że trzeba zamknąć miesiąc w określonym czasie, przyspieszyć niektóre księgowania, wykonać operacje, wygenerować dane finansowe. To jest z dużą korzyścią też dla zarządu, który dzięki temu terminowo dostaje informacje, dzięki którym podejmuje decyzje dalsze biznesowe. Także to cała konieczność raportowania nie jest żadnym problemem tutaj. Po pewnym czasie to już jest nawyk i prosta czynność, do której się przyzwyczajamy i wręcz pomaga w biznesie. Żeby nie było tak cukierkowo i
niekoniecznie różowo, to zadam pytanie spoza strefy komfortu pana prezesa Grzegorza Zawady. Niech pan powie, tak mówimy, wszyscy wiemy, że rynek kapitałowy jest ciekawy dla każdego, ale dlaczego na przykład taka firma jak Nowy Styl nie wchodzi na giełdę, a rozwija się bardzo szybko? Dlaczego taka firma jak Maspex, która jest liderem rynku soków w Rumunii, w wielu innych krajach też naszego regionu, nie wchodzi na rynek? Dlaczego taka firma jak Maćpol, jeden z liderów bardzo ciekawie firma na rynku detalicznym w Polsce? Wiele firm też wśród naszych pewnie gości, za każdym razem spotykamy przedstawicieli firm, które mają organizmy dosyć duże, powyżej 60 milionów obrotu rocznie, ponad 30-40. No tak, rzeczywiście na to pytanie się umawialiśmy. Ja oczywiście nie bardzo chciałbym się odnosić do tych konkretnych przykładów, które tutaj zostały podane. Są to oczywiście wszystko bardzo dobre polskie firmy, które bardzo chętnie zagościlibyśmy na naszym parkiecie, czy jako emitentów akcji, czy jako emitentów obligacji. I na pewno no, pracujemy nad tym, rozmawiamy z panem prezesem Nowego Stylu całkiem niedawno, rozmawiamy nawet osobiście na temat tego, że może jednak zastanowić się nad wejściem na giełdę, ale jak powiedziałem, o konkretnych przykładach mnie jako wiceprezesowi giełdy trudno trochę mówić. Może trochę postaram się tak uogólnić. Dlaczego przedsiębiorcy, którzy dobrze radzą sobie w biznesie, czasami nie myślą zbyt ciepło o korzyściach wynikających z giełdy papierów wartościowych. Tych przyczyn jest kilka. Pierwsza i taka najsmutniejsza dla mnie to jest taka budowa pewnego rodzaju negatywnego klimatu, jaki się wokół rynku kapitałowego stworzył w ostatnim okresie. Przez wiele lat rynek kapitałowy był uznawany za synonim sukcesu polskiej transformacji. 20-25 lat zmiany ekonomiczno-społeczno-politycznej w Polsce. Ja oceniam bardzo pozytywnie, oczywiście, niektórzy mogą ją ocenić inaczej. Zawsze giełda czy rynek kapitałowy był takim właśnie syndromem tego, że to udało nam się coś fajnego zrobić. W ostatnich latach to się zmieniło. Takim kluczowym punktem krytycznym w tym procesie była oczywiście zmiana nazywana reformą OFE i to był taki moment, który wywołał szereg negatywnych komentarzy i przedsiębiorcy zaczęli trochę z większym dystansem traktować rynek kapitałowy. No bo skoro politycy mówią, że ten rynek kapitałowy jest taki zły, to może rzeczywiście coś w tym jest. I to jest taki pierwszy element. Drugi element zniechęcający to jest to, że często przedsiębiorcy patrzą na giełdę tylko i wyłącznie jako miejsce pozyskiwania kapitału. Nie patrzą na te dodatkowe korzyści, o których tutaj panowie menedżerowie firm giełdowych mówili. Kwestia wiarygodności, kwestia marketingu, kwestia sukcesji chociażby. To słowo nie padło, ale coraz częściej zaczynamy spotykać się wśród polskich przedsiębiorców z tak zwanym problemem sukcesji. Przedsiębiorcy, którzy 25 lat temu rozpoczynali budowę swoich biznesów. Te biznesy zbudowali do znaczących rozmiarów, mają problem z przekazaniem tych biznesów swoim następcom. Do tej pory nie uznawali, że powiedzmy sprzedaż części akcji na giełdzie czy prowadzenie spółki na giełdę jest jakimś rozwiązaniem tego zagadnienia. Ostatnio trochę ta percepcja się zmienia, dużo pracujemy z organizacjami firm rodzinnych i bezpośrednio z firmami rodzinnymi. Mam nadzieję, że na skutek tego niektórzy przedsiębiorcy zmienią zdanie. Wielu przedsiębiorców obawia się właśnie tej strony również takiej formalnej. Ja strasznie przestrzegam przed tym, żeby się nie obawiać formalności, żeby się nie obawiać prospektów, dokumentów, bo od tego są doradcy, oni naprawdę pomogą w tym. Natomiast ważniejszy przy wejściu na giełdę jest pomysł, jest różnego rodzaju historia do opowiedzenia inwestorom niż to, że trzeba napisać prospekt emisyjny. Także pewnego rodzaju taka obawa przed papierologią, przed odkryciem się, przekazywaniem pewnych informacji rynkowi czy innym uczestnikom, konkurentom. To są takie chyba najważniejsze czynniki odpychające przedsiębiorców od rynku kapitałowego, jak tutaj wypowiedzi współpanelistów na to wskazują, są to bardzo często obawy nieuzasadnione. Pytanie do pana Michała Stępińskiego. Jeden z prezesów Banku Centralnego powie, Marek Belka powiedział, że giełda to kasyno. Miał pan okazję być w rządzie Marka Belki. Czy nie otwiera się trochę taki scyzoryk w kieszeni, jak pan słyszy, że giełda to kasyno?
A może rzeczywiście jest, no bo to zapis księgowy, co za różnica, bankomat też naciskanie, tutaj jakieś, może to samo. Znaczy, jakbyśmy się dzisiaj spytali pana Marka Belkę, czy chciałby faktycznie porównać giełdę do kasyna, to może było już innego sformułowania, zresztą znamy go jako nie tylko prezesa, ale jako w sposób polityka, który używa dużych skrótów myślowych, tak, które nie zapadają na wszystkich w pamięć i wykorzystujemy. Proszę Państwa, na pewno dla ludzi, którzy nie śledzą tego, co się dzieje na rynku kapitałowym, którzy przychodzą i kupują losowo wybraną spółkę, to można powiedzieć, że jest to gdzieś, nazwijmy to jakieś tam kasyno, tak jak każda inwestycja, którą robimy w sposób nie do końca przemyślany, tak? Bo niedobrze można powiedzieć, że wszystko będzie rosło, tylko jedne rzeczy będą rosły bardziej dynamicznie, drugie mniej. W związku z tym, stawiając na rzecz A zamiast na rzecz D, rośniemy 2 razy wolniej albo 2 razy szybciej, tak? Do wszystkiego jest potrzebna pewna edukacja. I wydaje mi się, że w momencie, kiedy w parze za naszym bieżącym wykształceniem idzie pewna edukacja na temat rynku kapitałowego, tego, co się na nim dzieje, w jaki sposób dokonywać oceny pewnych zjawisk na giełdzie zachodzących, jak patrzeć na spółkę, żeby nie patrzeć tylko z punktu widzenia medialnego, z punktu widzenia prasowego, ale również z punktu widzenia wyników, tak? Tutaj przy stole większość osób, które siedzi, zajmują się na co dzień finansami, tak? W związku z tym, no tak jak sama nazwa stanowi o rynku kapitałowym, jest to fragment rynku finansowego, tak? W związku z tym, no, trzeba trochę liczyć, trzeba patrzeć, jeżeli samemu się nie potrafi liczyć, to trzeba jakby inwestować za pośrednictwem tych, którzy tych wyliczeń dokonują. Jeżeli byśmy mieli świadomość tego, że najlepiej inwestować samemu, to instrumenty typu fundusze inwestycyjne albo doradcy inwestycyjni byliby całkowicie niepotrzebni, dlatego że każdy z nas by przyszedł, postawił, nacisnął dowolny klawisz i oczekiwał, że nastąpi wzrost. Tak? Jeżeli spojrzymy z perspektywy giełdy w Nowym Jorku i spojrzymy z perspektywy 100 lat, to z ówczesnych spółek, których było wiele, było kilkaset, przetrwało do dzisiaj 5-7, w związku z tym, jeżeli chodzi pod jednym brandem. I też można powiedzieć, no tak, no to doszło do szeregu upadków, bankructw i tak dalej, no ale to jest życie, tak, to doszło do szeregu faktycznie bankructw, ale doszło też do szeregu połączeń, przekształceń, innych zjawisk, które jakby towarzyszą na co dzień gospodarce. My w Polsce bardzo jesteśmy przewrażliwieni na pewne zjawiska, które w normalnym świecie gospodarczym są zjawiskami normalnymi. Przykładem jest ogłoszenie bankructwa. U nas ogłoszenie bankructwa to nie tylko jakby upadek firmy, ale też w pewien sposób upadek pewnego autorytetu kadry zarządzającej, czy z samego jakby modelu biznesowego, zarówno po stronie modelu, jak i osób, które go reprezentowały. Natomiast w wielu krajach rozwiniętych, gdzie ta demokracja trwa dłużej, ta gospodarka wolnorynkowa jakby ma swoją dłuższą historię, no bankructwo jest pewnym ze zjawisk, które występuje na co dzień, tak jak w biegach, tak jak biegnie 2 i jeden ma wygrać, no to jeden może nie dobiec, albo być jako drugi. I my to nazwalibyśmy, że to zbankrutował dlatego, że nie dobiegł drugi, a miał być pierwszy. I w gospodarce jest trochę podobnie, jeżeli podmioty ze sobą konkurują, no to w pewnym momencie ktoś może tej konkurencji nie wytrzymać, wtedy poddaje się przejęciu albo po prostu upada, może też likwiduje swoją działalność. No, to jest normalne, my to potrafimy jakby tak na zdrowy rozum przeczytać i zrozumieć, natomiast trudno nam to jest z punktu widzenia takiej no, zbiorczej oceny, czy też zewnętrznej oceny w momencie, kiedy nie funkcjonujemy blisko tego segmentu. Dlatego uważam, że porównanie do kasyna przez pana Belkę, który zrobił sporo dla rynku kapitałowego, paradoksalnie w stosunku do tego, co powiedział, dlatego że to on miał odwagę jako premier zadecydować, że bank PKO BP stał się spółką giełdową, że został sporządzony i zatwierdzony prospekt Puław, który został właśnie za kadencji pana Belki. To on miał jakby odwagę, żeby w momencie, kiedy już było po wyborach wpuścić na giełdę Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, bo to już debiut PGNiG tak naprawdę nastąpił już po rozstrzygniętych wyborach parlamentarnych, kiedy wiadomo było, że przyjdzie zupełnie inna koalicja. I w ciągu tych jego tam, nie wiem, 15 miesięcy rządów, ja pamiętam z perspektywy Skarbu Państwa, doszło do zatwierdzenia 16 prospektów i 13 debiutów giełdowych sporych spółek. I to jest jakby duża zasługa pana Belki, który właśnie to kasyno w cudzysłowie wykorzystywał do tego, aby w sposób transparentny przekształcać tę gospodarkę, wiedząc i patrząc trochę perspektywicznie, że to jest również model wspierania gospodarki na przyszłość. Odwrócę. Tak, nie,
Znaczy nie tyle ad vocem, na pewno nie ad personam, żeby nie było. Natomiast jakby kasyno czy nie kasyno. Kasyno to jest pewnego rodzaju jakby miejsce, gdzie gra się losowo, tak? Za rzutem kulą czy za blackjackiem nie stoją żadna realna działalność, stoi grupier czy inni uczestnicy, tak? Za instrumentami finansowymi typu akcje czy obligacje stoi realna gospodarka. I to o tym staramy się Państwu dzisiaj opowiedzieć i o tym była cała prezentacja pana dyrektora Kurasza na początku. To jakby ja dlatego przeciwstawiam się tak mocno protestuję przeciwko wszelkim porównywaniu giełdy do gry losowej, bo za tym, co się dzieje na giełdzie, za kursami akcji stoi realna gospodarka. Stoją te 800 000 pracowników przedsiębiorstw, 1000 spółek, a 15% udziału w przychodach wszystkich przedsiębiorstw niefinansowych w polskiej gospodarce. Także to są naprawdę pewne realne zjawiska ekonomiczne, których pewnego rodzaju jednym z wymiarów tej działalności jest wycena rynkowa czy kurs akcji. Natomiast za grą o charakterze losowym, tak jak gra w kasynie, nie stoją tego typu argumenty, także porównywanie tych dwóch zjawisk jest zupełnie nie na miejscu, tak? Abstrahując ktokolwiek tego nie dokona. Pan Łukasz Suchner jako przedstawiciel spółki giełdowej, może na propos właśnie kasyna, żeby się wypowiedzieć, jeśli nie, to też takie pytanie czysto zawodowe, bycie firmą giełdową to też szansa na trzymanie tej najlepszej kadry zarządzającej w spółce, czyli płacenie za wyniki opcjami na akcje, czyli może być to element wynagrodzeń. Jak Pan z perspektywy bycia w takiej firmie, czy Pan rzeczywiście liczy na to, że właściciel nagrodzi Pana jakąś emisją akcji? Jak obserwuje Pan kurs spółki? Oczywiście obserwuję kurs spółki. Nasza emisja, którą robiliśmy w tym roku, która się zakończyła, była robiona po 6,10, czyli złotych 10 groszy. Wczoraj ten kurs był w granicach 6,77. Tak, kurs akcji jest dla nas ważny i staramy się go śledzić. Nie zawsze mamy wpływ na to, co się dzieje, jeżeli są to jakieś takie zjawiska ogólnogospodarcze, czy być może trendy światowe. Opcje menedżerskie są bardzo dobrym i ciekawym instrumentem. U nas jeszcze nie wdrożyliśmy takowych, natomiast one są wykorzystywane w wielu spółkach i się sprawdzają, także to jest jakaś możliwość dodatkowego wykorzystania bycia na giełdzie, zachęcania tych najlepszych menedżerów do pracy u nas. Tak to wygląda. Pytanie do przedstawiciela firmy samej, a równocześnie do firmy chemicznej. Bycie na giełdzie to też w pewnym sensie wystawienie się na sprzedaż. W kwestii wyceny wszyscy wiedzą, ile firma jest warta, może się pojawić inwestor, który będzie chciał przejąć akcje, może skupować akcje, może próbować się dogadywać z akcjonariuszem. To ma swoje plusy i minusy oczywiście, bo pojawiają się pewnie jacyś emisariusze różnego rodzaju funduszów, którzy patrząc na ten dynamiczny wzrost pewnie pukają do Pana drzwi, może by Pan wpuścił nas, może Pan sprzedał nasz biznes, ale też jest to pewne ryzyko wrogiego przyjęcia, mówiąc tak bardzo potocznie. Mieliśmy okazję, przynajmniej w takiej domenie czysto medialnej, uczestniczyć w szalenie interesującym procesie walki, takiej potyczki korporacyjnej, gdzie pojawiła się firma Akron, próbująca przejąć, przejęła spory pakiet akcji firmy chemicznej, którą Pan reprezentuje. Więc plusy i minusy, czy to da się tak w ten sposób bardzo ujednolicić? Znaczy ja myślę, że każdy biznes jest obarczony jakimś ryzykiem. To jest rzeczą naturalną i codzienną. Ale patrząc z perspektywy ostatnich 5 lat, o których wspominałem, to zdecydowanie przeważają korzyści płynące z tego, że jako grupa jesteśmy notowani na giełdzie. Bo to, co powiedziałem, nie byłoby możliwości konsolidacji bez bycia na giełdzie, bez pozyskania inwestorów. A patrząc na przyszłość, bycie na giełdzie to też cały czas podkreślamy transparentność, ale również też działania związane z dyskusyjnością operacyjną. W Grupie Azoty mamy taki specjalny program, gdzie cały czas patrzymy, optymalizujemy pewne procesy i
aspektach majątkowych i finansowych. I myślę, że ta przejrzystość i transparentność to też jest wartość dodana, to co powiedziałem wcześniej, w kontaktach ze stroną społeczną. Bo spółka giełdowa to też dobry pracodawca. I to też należy podkreślić. I myślę, że przynajmniej z mojego doświadczenia, jak często rozmawiam ze stroną społeczną, to te pozytywy są dostrzegane. I jest pełny dialog i pełne zrozumienie stron. A tak jak powiedziałem, pewne ryzyka są nieuniknione, ale na tym polega biznes i na tym polega nasza działalność. A propos tych wycen i pojawienia się inwestorów, i później Pan Michał chciał też... Tak jak Pan powiedział, są plusy i minusy i pytanie, jak do tego podchodzimy. W naszej historii też pojawił się nowy inwestor w zeszłym roku, który nabył pakiet 36%, ale wydając takie pieniądze, nikt nie podchodzi do tematu w ten sposób, że to będzie problem dla spółki, dla firmy, dla biznesu, tylko oni też chcą zarobić. Pamiętajmy, że ludzie inwestujący w nasze akcje, ci, którzy przeglądają nasze raporty i podejmują te decyzje, tak jak tu było mowa, tak prawie jak w kasynie, ale nie do końca, bo mają bardzo dużo informacji, nad którymi my pracujemy co kwartał, żeby im udostępnić. Oni wykonują te wszystkie transakcje po to, żeby zarobić później na akcjach tej spółki, czy wchodząc w jakiś kontrolny pakiet na tym biznesie, konsolidując rynek czy spółkę. Także moim zdaniem jest to całkiem naturalne następstwo bycia na giełdzie. Michał? Jeszcze minutę, jeżeli Państwo pozwolicie. Jak sobie dzisiaj myślałem, a gościłem w Kędzierzynie, w zakładach azotowych, ja mam duży sentyment do tej spółki, dlatego że pamiętam w 2004 roku ta spółka była zadłużona 80 milionów złotych wobec jednej spółki, a mianowicie PGNiG. Spółka Azoty Tarnów była zadłużona 220 milionów wobec też tego jednego dostawcy, jakby tak naprawdę surowca. I powiem Państwu, nikt nie chciał tej spółki, ani Tarnowa, ani Kędzierzyna, nie mówiąc o Policach, które wówczas też miały dość ogromny dług, branża chemiczna przeżywała duży kryzys. Naprawdę, bo w 2004 nikt nie chciał, to była próba konsolidacji tej branży chemicznej, nawet program rządowy, nic z tego nie wychodziło. Minister Grad w 2008 roku we wrześniu sprywatyzował Tarnów. Ktoś powiedział, że wziął się od Tarnowa, dlatego że z Tarnowa pochodzi, zrobił to we wrześniu, na tydzień przed krachem gospodarczym. Pamiętam bodajże chyba cena była 12 zł na debiucie, znaczy cena oferty była po 12 zł, natomiast przez pierwsze kilka miesięcy z uwagi na krach, jaki nastąpił na świecie, ta cena nigdy nie przekroczyła notowania giełdowe wartości ceny giełdowej, ceny emisyjnej, przepraszam. Natomiast dopchnął to kolanem, ponieważ nawet subskrypcja, która się odbywała, nie do końca byli chętni w 2008 roku, no bo to też nie wiadomo było zakłady chemiczne, jeszcze też w najlepszej kondycji. Dzisiaj rozmawiałem z prezesem zakładu w Kędzierzynie i mówimy o cenie jakby per akcja 80 zł, mówimy o systematycznym wzroście wartości, mówimy dodatkowo o spółce z grupy spółek Skarbu Państwa, które według mediów jakby oceniane są według innego ryzyka, z uwagi na tak zwane ryzyko polityczne czy inne. Zobaczcie Państwo, jakim przeobrażeniom doszło, tak? Tutaj kolega się pochwalił, druga grupa nawozowa jakby w Europie, tak? A gdzie byliśmy 10 lat temu? Można sobie zadać pytanie, jak doskonałym instrumentem jest ten rynek kapitałowy, skoro pozwoli z czegoś takiego doprowadzić do tego, co mamy dzisiaj. Tak się czasami zastanawiam, choć to są pytania, na które nie ma odpowiedzi. Gdzie by dzisiaj było FSO, gdzie by dzisiaj było może zakłady usług, gdyby ktoś wcześniej podjął trochę inne decyzje. Bo to nie chodzi o to, że trzeba kogoś na tą giełdę dobrego wprowadzić. Tak? Po prostu trzeba mieć pomysł, tak? Trzeba jakby działać według instrumentów, które są. Tutaj instrumenty konsolidacyjne, instrumenty jakby polegające na pewnych fuzjach i rodzaju pomysłów i łączeniach. Doprowadziły do tego, co jest. To jest ciekawy przykład. Właśnie stąd, tak? Z Kędzierzyna, nie dalej. Panie Łukaszu, chciałbym Pana zapytać też trochę, co tam z frankami będzie, jak to PKO BP widzi i jakie rozwiązania będą, będzie miał Pan
chęć to chętnie posłuchamy, ale jak to wygląda z perspektywy ogromnego też inwestora, jakim jest bank PKO BP, macie gigantyczne TFI, miliardy złotych zainwestowane właśnie w trzeci filar. Jak Pan widzi cały rynek z perspektywy też inwestycyjnej? Dobrze by było poznać Pana przewidywania dotyczące tego, czy będzie dobrze w przyszłym roku, czy będzie średnio. Wiem, że to jest bardzo trudne, ale taki feeling finansisty. Jeżeli chodzi o banki, to myślę, że te pytanie najlepiej zadać ustawodawcy, bo to akurat nie jest nasza rola bankowców, żeby odpowiadać na te pytanie. No, to jest ustawodawca, który to definiuje. Jeżeli chodzi o rynek, znaczy są różne prognozy. Ja myślę, że z tych prognoz, które mamy, polska gospodarka będzie się rozwijała w szybszym tempie niż w tym roku. Na pewno dużym impulsem rozwojowym będzie nowa fala inwestycji infrastrukturalnych dzięki środkom z Unii Europejskiej, które zaczną się realizować od przyszłego roku, w tym roku właściwie zaczną realizować. Nawet słyszeliśmy, branża, myślę, budowlana bardzo dużo pozytywnych dostanie energii dzięki temu nowemu rozdaniu kontraktów właśnie na budowę infrastruktury, na drogi i na nową infrastrukturę dzięki środkom unijnym. Myślę, że oczywiście definiującym będzie sytuacja na rynkach międzynarodowych. Dużym zagrożeniem jest to, co się dzieje w tej chwili w Chinach. No, tam też były wydarzenia związane z giełdą, być może, ale jak rozumiem, inwestorzy w Chinach się dopiero uczą giełdy i są takie początki, które były w Polsce w 1994 roku dokładnie. I to jest właśnie ten aspekt edukacji, o którym tutaj kilka razy właśnie ruszaliśmy, to jest dobry przykład. Niestety Chiny są w tej chwili już tak dużym czynnikiem dla gospodarki świata, że tutaj może coś wydarzyć niepokojącego. Ale z drugiej strony my patrzymy bardzo optymistycznie na polski rynek, na giełdę. Nie ma na razie żadnych obaw czy tych znaków lokalnych na rynku polskim, który mówił, że będzie, że się szykują jakieś problemy czy spowolnienie. Dlatego tak z mojej strony to bardzo bym Państwa zachęcał, jeżeli Wasze firmy chcą wejść na giełdę, żeby właśnie skorzystać z tego, no tak jak wcześniej mówiliśmy się, to jest dobre miejsce i to jest takie miejsce, które można pozytywnie podnieść swoją spółkę dalej i rozwijać ją. No oczywiście jako PKO BP też możemy pomóc w tym. Mamy bardzo dobre biuro maklerskie, dzięki prezes Wada wcześniej miał przyjemność przechodzenia, dlatego na pewno jest to jeden z najlepszych podmiotów na rynku. Co mogę powiedzieć? No, myślę, że na najbliższe lata, w perspektywie 2-3 lat, nie widzę większych zagrożeń. Zbliżamy się do końca naszego panelu. Teraz na koniec poproszę krótko takie pewnego rodzaju praktyczne rady. Co by było, gdybyście Panowie chcieli jeszcze raz wejść na giełdzie, od czego zacząć? Jakie są takie elementy, które wydają się Wam najbardziej jaskrawe w kwestii praktycznych rad? Panie Grzegorzu. Przede wszystkim nie bać się, przede wszystkim nie martwić się stroną formalną, skupić się na pomyśle biznesowym i na projekcie, który chcielibyśmy sfinansować, skupić się na tych dodatkowych korzyściach, które daje rynek kapitałowy, czyli dywersyfikacja finansowania, niższe koszty finansowania, często dłuższy horyzont, a jeśli nie potrzeba finansowania, to na właśnie aspekcie przejrzystości, transparentności, wiarygodności, ale skupić się na tej części, na tym aspekcie biznesowym wejścia na rynek kapitałowy, a niekoniecznie na tych formalnościach. Formalnościami naprawdę zajmą się specjaliści, których na rynku mamy bardzo wielu. Dziękuję bardzo. Pan Łukasz Studny. Proszę Państwa, to co powiedział prezes Zawada wcześniej, trzeba mieć pewną historię, trzeba mieć pewien powód, żeby na tą giełdę wejść. Z naszej perspektywy warto być na tej giełdzie i my rzeczywiście profitujemy z tego cały czas, ale tych powodów jest dużo. To może być sukcesja, to może być chęć ceny, to może być chęć nowego impulsu, nowej energii. Gdzieś jesteśmy w pewnym momencie i w zasadzie stoimy, nie wiemy co dalej. Być może giełda będzie właśnie tym impulsem.
Jest wiele powodów, każdy powinien zastanowić się, czy rzeczywiście ma taki powód, ale tak jak powiedział pan prezes, te formalne strony, aspekty, one są czasami uciążliwe, to prawda, ale przewaga tych pozytywnych jest dużo większa. Pan Radosław Młodzięta, Samy. Jeśli już chcemy wyjść na giełdę, to myślę, że powinniśmy zaczynać przede wszystkim od celów, jakie chcemy osiągnąć i dobrze przemyśleć to, po co idziemy, co chcemy dalej robić, w jaki sposób, bo to jest najważniejsze. Całe wyjście, potem cały debiut to jest po prostu rzecz, którą zrobiło już 1000 firm w tym kraju, więc nie jest to skomplikowane. Mirosław Plesiński. Ja krótko potwierdzę, że przede wszystkim dobra strategia, odwaga i determinacja. Dziękuję. Pan Michał Stępiński. Powtórzę się, ale musicie Państwo wiedzieć i mieć wyobraźnię na tyle, żeby wiedzieć, gdzie chcecie być za 5 lat. I tak chwilę się skupić, jakby może nawet być z pracy, pójść na spacer albo oddalić się jeszcze dalej i podjąć decyzję, korzystając z tych instrumentów, które jakby rynek kapitałowy stwarza i cały segment finansowy i mając jakby tą wizję z perspektywy następnych 5 lat, po prostu dobrać odpowiednie środki. I to będzie nasza przewaga nad konkurencją, ponieważ ktoś kiedyś mamy powiedział, że ludzie ustępują drogi tym, którzy wiedzą, dokąd idą. Więc jak Państwo będziecie wiedzieli, co chcecie osiągnąć, to na pewno znajdziecie tam, gdzie chcecie. Czego Państwu życzę? Łukasz Dyko. Ja myślę, powtórzę to, co wcześniej mówiłem, ważna jest też dobra strategia, dlaczego chodzimy na giełdę i też co zrobimy środkami, które pozyskamy z giełdy, bo w każdym biznesie bardzo ważna jest taka krótko, średnio i długoterminowa strategia. Dlatego jak chodzimy na giełdę, też wiedzmy, po co to robimy i dokładny plan, ale to jest, tak jak moi przedmówcy mówili, ważne jest zaplanowanie tej decyzji, no bo to jest ważna i kluczowa decyzja dla każdego.